Ces peb lub zos no kuj yog ib lub zos txom txom nyem dej kawg nkaus li. Lub qhov tsua no ces yav tag los ntawd lawv kuj ua ib qho chaw ua si los yog ib qho lub qhov tsua no lawm. Ces kuv yuav coj nej mus saib hais tias lub qhov tsua no ne ho zoo li cas thiab. Peb mus saib ua ke. No yog dej nag xwb, dej nag los yog dej tha mab xaj xwb na. Peb yeej siv no tau ntau xyoo los na. Zoo siab na. Qhov no yog ib tug niam tais, ib tug niam tais coj, nws paub hais lus. Ua, nej tus ntxhais yog txiv Muas Loob thiab yog? Peb yog kwv tij coj peb yog? Ua, nej paub lus Hmoob meej tshaj yog? Nej los qhov twg los nyob no? Nej los pem Laj pem los peb yog? Zoo no na yom, dej puv nkaus no na. Lub qhov dej no ces lawv khawb tib lub kheej kheej li no na. Lub daj no yog lub lawv ua plam, lub no lawv tsis khi hlua ne. Ces no yog lawv da dej ces lawv siv tshob mus ce los, ces mam li da xwb ces da dej tsis tshua zoo siab rau qhov tias dej tsawg tsawg ces txuag txuag thiab khuv xim li. Ces qhov no yog peb tus ntxhais na, no peb tus ntxhais tab tom da dej. Ces saib Hmoob qhov ntswg twm da dej na. Nqi zoo thiab. Ces zaum no ces cov kwv tij Hmoob los yog cov kwv tij cov hauv no lawv kuj pauv zuj zus los mus ua cov teb qos ntoo no lawm. Cov teb qos ntoo no ces koj ua ces yooj yim xwb. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws. Xws li tam sim no yom, ces kuv kuj tuaj txog ntua ntawm lub zos Qhov Ntswg Twm no lawm. Lub zos Qhov Ntswg Twm no kuj yog ib lub zos kuv tau loj hlob nyob rau ntawm lub zos no thiab. Lub zos no thaum peb los nyob yog xyoo 2001 rau 2002 ntawd. Ces uas kuv yuav piav me ntsis keeb kwm txog ntawm lub zos Qhov Ntswg Twm no. Vim li cas lawv ho muab hu hais tias yog zos Qhov Ntswg Twm? Lawv hu raws lub pob tsuas no na, lub pob tsuas li nej pom ntawm no. Lub pob tsuas ces nws muaj ob lub qhov tsua li saum ib nta tsua li nej pom no yom. Ces ob lub qhov tsua ces nws thooj li tej qhov ntswg nyuj thiab qhov ntswg twm ntawd. Ces thaum peb los nyob lub zos no ces cov tej niam tej txiv los yog cov laus lawv thiaj li muab lub zos no tis npe hu hais tias zos Qhov Ntswg Twm, ces lawv hu los ntawm lub pob tsuas no. Lub zos Qhov Ntswg Twm no ces nws nyob nrug deb ntawm Luam Phab Npas tuaj rau ntawm no kwv yees li 60 tawm kilomev ntawd, los yog 60 tawm laj kev ntawd. Ces tam sim no kuv tseem tuaj tsis tau txog pem zos thiab yom, tseem tuaj txog ntawm lub qab qhov tsua no ces kuv muab yees me ntsis rau nej saib ua ntej tso. Es ib pliag no ces kuv mam li coj nej peb mus saib rau pem zos pem seb ho zoo li cas. Pem peb lub zos pem kiag ces nws kuj muaj ob yam neeg nyob, ib yam ces yog yam neeg co no yom, tej zaum nej yeej kheev hnov lawm thiab. Yam thib ob ces yog Hmoob. Ces peb lub zos no muaj kwv yees li ntawm 100 los yog 108 neeg ntawd thiab. Ces ib pliag peb mam li mus saib pem zos hais tias peb cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau pem ne lawv ho nyob zoo li cas lawm, thiab lawv kev khwv noj khwv haus ntawm lawv ne ho zoo li cas lawm. Xws li tam sim no ces kuv kuj tuaj txog ntawm peb lub qub pas dej thaum ub peb nyob lub zos Qhov Ntswg Twm no peb siv yom. Peb lub zos Qhov Ntswg Twm no kuj yog ib lub zos nws txom txom nyem dej, ces peb yeej tuaj siv dej ntawm no xwb na, peb siv lub pas dej li nej pom ntawm no. Lub pas dej ntawm lub pas dej no rau pem peb zos nws deb kwv yees li ntawm ib laj kev ntawd. Ces uas peb cov niam txiv kwv tij neej tsa nws nyob pem lub zos Qhov Ntswg Twm ntawd ces lawv kuj tuaj ev dej, tus muaj tsheb ces kuj siv cov tsheb uas tsheb xib tuaj mus thauj los yog siv tsheb cab tuaj mus thauj. Tab sis tus tsis muaj tsheb no ces ev kawm xwb na yom, ev kawm muab cov tum, cov taub yas dej ntawd tuaj ce ces mam li ev coj mus siv rau pem vaj pem tsev los yog coj mus xaws rau lub khoj khua xwb. Piv txwv li hais tias yuav txog 30 yom, lub caij thaum yuav txog 30 qhuav qhuav dej ntawd ces cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv tuaj mus ev dej ces lawv tuaj ntxov ntxov kawg li na. Koj tuaj lig ces twb tsis tau dej siv thiab yom, lub caij ntawd ces qhuav qhuav ces cov pas dej no ces tuaj ce ces yeej tsis tshuav na, tag nrho na yom. Lawv caij tsheb tuaj, lawv siv cov tsheb xeeb tuaj thauj ces lawv muab ob peb lub kas thaam yom, ib yim no nws tuaj thauj ob peb kas thaam ces pua pua yim xwb tuaj thauj ces yog tias koj tsis tuaj ntxov ces koj twb tsis tau dej mus siv thiab. Ces thaum lub sij hawm thaum yuav los noj tsiab peb caug ntawd no ces tuaj ev dej ces peb tuaj yav uas li ntawm 4 moos los yog 5 moos ntawd xwb na, tuaj ev dej ib lwm ob lwm mus txog tsev twb tsis tau pom kev. Ces peb lub zos no kuj yog ib lub zos txom txom nyem dej kawg nkaus li. Tab sis kuv kuj tsis paub tias, kuv kuj tsis tau nyob lub zos no ntev lawm ces tsis paub tias tam sim no cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv puas tseem tuaj ev lub pas dej no lawm thiab yom. Tas li saib xwb mas tej zaum lawv tseem tuaj ev thiab lawv tseem tuaj da. Zoo nkaus tseem pom pom chaw da dej du lug li ntawm tej ntawd. Tsoom phooj ywg sawv daws, peb lub pob tsuas qhov ntsug twm no kuj yog ib lub pob tsuas uas muaj muaj qhov tsua kawg nkaus li. Yog muaj muaj qhov tsua no ces kuj muaj muaj puav thiab yom. Ces yav tas los thaum peb nyuam qhuav los nyob ntawm lub zos no ces cov nplog lawv yeej ua ntaiv na. Thaj qab tsua daj tim no ces lawv yeej ua ntaiv mus cuab puav thoob plaws li. Yeej pom cov ntaiv uas cov xyoob tam sim no kuj tseem muaj cov xyoob uas khuam khuam puag saud thiab. Tsis tas li xwb los kuj yog ib lub pob tsuas uas muaj muaj cov ntab los nyob yom, tab sis zaum no ces kuj tsis pom lawm. Thaum peb nyuam qhuav los nyob ntawd ces cov ntab ces yeej dai ntawg niab dawb pwb paug los yog dub nciab nciab tim lub qab pob tsuas no xwb. Tsis tas li xwb, ntawm lub qab pob tsuas kiag no kuj muaj ib lub qhov tsua loj loj yom, lub qhov tsua loj loj tshab plaws lub pob tsuas no rau sab tod. Lub qhov tsua no ces yav tag los ntawd lawv kuj ua ib qho chaw ua si los yog ib qho leej thooj thiaj ua si. Tab sis zaum no ces kuj muaj muaj kab mob li no thiab ces lawv kuj muab nyuj tag lawm ces lawv kuj tsis muaj tus tswv tuaj saib xyuas lub qhov tsua no lawm. Ces kuv yuav coj nej mus saib hais tias lub qhov tsua no ne ho zoo li cas thiab ho loj npaum li cas thiab ho puas zoo nkauj thiab. Yav tas los ces lawv yeej cab fais thoob plaws, lawv cab fais nkag lub qhov tsua no thoob plaws ti nkaus puag tom kawg nkaus tod yom. Tab sis tam sim no ces tus tswv ntawd kuj tsis tuaj saib tuaj xyuas tsis tuaj tu lawm ces kuj tsis muaj fais fab lawm. Ces kuv yuav coj nej mus saib hais tias seb zoo li cas lawm. Peb mus saib ua ke. Tam sim no ces tsis muaj neeg tuaj tu ces txoj kev kuj fab fab li no na yom. Ces peb nce mus txog saud seb ho zoo li cas na. Kev fab kawg nkaus li na, tsis zoo li thaum ub uas peb nyob lawm. Ces lub qhov tsua no lub qhov tsua loj loj kawg nkaus li na. Kuj nce toj thiab yom. No, fab tas tas li, fab tas tas li. Txog ntua na, tsua ces nyob no xwb na. Ces peb mus saib hauv seb zoo cas. Lub qhov tsua loj kawg nkaus na. Nyob thaj tsam no tiag, cov ntab dai ntog niab ces tshuav ib xub saud ne. Ntab na, ub, xub loj tas tas. Cov pas thaum ub, cov ntaiv thaum ub lawv ua mus muab puav, ces cov pas xyoob tseem nyob saud na. Lub sij hawm ntawd mas cov puav muaj nqes ces mab daum los yog nplog lawv ua cov ntaiv xyoob no tuaj mus na. Kuj tsis paub tias lawv ua tau li cas thiab lawv nce li cas. Tam sim no yog cov xyoob tseem nyob na. Koj saib hauv lub qhov tsua zoo cas. Tej no muaj tshis tuaj nyob, tshis tuaj nyob quav tshis ces pawg lug no na. No koj, no tiag tiag. Nqaij kiag hov. Qhov qhawv no xwb. Qhov tsua loj tiag tiag, qhov tsua koj nkag kiag mus hauv mas txias to xwb na, txias zias xwb. Koj tawm plaws no rov qab sov dua thiab. Txias xiab thoob plaws puag tod. Lub qhov tsua no ces tej hluas nkauj hluas nraug lawv kuj nyiam tuaj si kawg nkaus li. Yog tias khub hluas nkauj hluas nraug twg los yog cov neeg nyob deb tuaj no yom, ces lawv yeej nyiam tuaj si thiab tuaj saib lub qhov tsua na. Lawv tuaj saib tuaj nkag thoob plaws tod ces lawv mam li tawm sab tod ces los mus tsev. Sab nram no muaj ib txoj kev los mus xwb. Ib co ces mus txog tod kuj tsis tawm txoj nrad ho rov qab thim los tab sis mas xab maim no lawv tseem tawm fais os, tab sis tam sim no tsis muaj fais lawm ces koj mus thiab ces koj yuav tsum tau npaj tsom kom zoo zoo thiab cov tsom kom pom kev ces mam li nkag xwb. Yog wb tuaj zoo li tam sim no ces wb tsis npaj tsom ces wb yeej nkag laib me ntsis no xwb. Puag tod ces tsaus ntuj nti, xov tooj los tsis muaj xam nyas lawm thiab ces tsaus ntuj nti xwb na mus ib nyuag qho tom ntej tod. Ces puag tom plawv qhov tsua tod mas nws muaj dej thiab, nws muaj ib lub pas dej nyob tod thiab. Tsis paub tias nws txhawv li cas thiab yom, nws txhawv tej lub pas dej tod thiab, nws ho nrog saud los thiab no na. Nws ho nrog saum cov zeb saum no los thiab ces nws ho txhawv hauv thiab ces nws muaj ib lub pas dej nyob kiag puag tom plawv qhov tsua puag tod. Tab sis mas hnub no wb tuaj ces wb ho npaj tsis laib teeb tsom ces tej zaum wb yuav coj nej mus saib puag tod tsis laib na. Ces wb yuav mus ntawm tub ncauj qhov tsua rau nej saib xwb. Ces peb nkag mus hauv qab no seb. Zoo nkaus loj tshaj ib chav tsev lawm, loj tiag tiag lawm, ub tod lawm. Hais lus ces yeem lug xwb tam sim no. Tom ntej tod yog, tom ntej no ces tsis tshua pom kev os. Tim no muaj ib lub thiab tab sis lub tim no tsis paub. Lub tim no ces, lub tim no ntsaub ntsaub hauv, me ntsis ces ntsaub thiab, me ntsis tod xwb os. Lub no ces tshaj plaws lub pob tsuas loj na, tshaj plaws puag tod lawm. Ces yog ib leeg thiab ob leeg xwb ces tsis tshua tau luag tuaj nkag thiab na lub qhov tsua no. Thaum ub peb tuaj tuaj mas nws peb tuaj coob coob xwb yom, coob coob leej tuaj ces thiaj li tau luag. Yog tias leej twg tsis tau tuaj dua no ces mus txog puag tod ces nws ncau ncau ntau ntau qhov ces tsam ib pliag ho mus saib ub saib no yuam kev ces ho poob zog puag tom tej tod ces xov tooj los kuj tsis muaj xam nyas ho tsaus ntuj nti thiab ces ho nrhiav tsis tau kev tawm los thiab. Ces wb thiaj li tsis kam nkag mus na, ces nyob me ntsis ces me ntsis li no rau nej saib xwb. Lub qhov tsua no ces thaum ub tus tswv tseem saib xyuas ces lawv toj fais fab tuaj mus ces thaj tsam no tod ces ntsa iab xwb. Ces yog leej twg tuaj nkag no ces lawv kuj sau nyiaj thiab, sau 2000 los yog 3000 kij toj ib tug neeg. Ces zaum no ces tsis muaj fais li na, zaum no ces tsaus ntuj nti li no xwb, rau qhov tias txhua yam los kuj nyuaj nyuaj thiab ces tus tswv los thiaj li tsis tuaj toj tej fais fab no rau lawm yom. Ces zaum no ces thiaj li tsis muaj neeg tuaj ua si lawm. Ces kuj yog ib lub qhov tsua tob tob thiab txias txias siab kawg nkaus li. Ces wb coj nej tuaj saib no xwb na yom, lub qhov tsua no, rau qhov tias wb tsis npaj teeb tsom thiab ces wb tsis kam nkag mus puag tom tod ces tsis pom tej qhov chaw zoo zoo nkauj los nej ho zam lub txim thiab. Ces ntxiv dhau no ces peb ho tawm mus sab nraud. Tawm zus tawm zus los sab nraum no ces sov zus sov zus li lawm. Tej no lawv tso tshis ho yom. Tso tshis ha. Tso tshis, tso quav tshis qhov lug no xwb. Qab tsuas qhuav, qab tsuas daj, qab tsuas qhuav. Qab tsuas qhuav ces li no lawv thiaj tias qab tsuas qhuav. Ntuj, nag hlob npaum cas los tsis ntub ne. Tam sim no ces kuv los txog ntua rau ntawm zos na. Qhov no ces yog peb lub zos qhov ntsug twm kiag lawm. Sab no ces yog sab uas peb cov kwv tij Hmoob nyob. Hauv peb lub zos no ces nws muaj ob peb xeem neeg, xeem Hmoob Thoj thiab Hmoob Lauj thiab Hmoob Xyooj. Peb xeem no yog peb xeem coob tshaj plaws. Ces sab no ces Hmoob nyob rau sab no, ho co ces co nyob rau sab tom no lawm. Ces ib pliag mam li coj nej mus saib hais tias tom co ne ho zoo li cas, thiab peb cov kwv tij co ne lawv ho dam loos xi vij los yog lawv lub neej lawv ho puas zoo ib yam li Hmoob thiab yom. Peb lub zos no ces nws txom txom nyem dej kawg nkaus li. Ces peb mus nqa dej li puag nram uas lub qab tsuas qhov ntswg twm li uas wb hais ntawd xwb ces nws deb li ib los yog ob laj kev ntawd ces kuj yog ib qho nyuaj nyuaj ces zaum no cov kwv tij Hmoob lawv kuj khawb cov qhov dej, lawv mus khawb cov qhov dej ces khawb tej lub tob tob ces lawv mam li toj cev dej saum tsev mus rau hauv lub qhov dej ces lub caij ntuj nag ces cug tau ib qhov dej ces kuj txaus yuav siv li ib xyoo ib xyoo thiab. Ces kuv mam li coj nej mus saib tias cov qhov dej ntawd ne lawv ho khawb zoo li cas rau li cas. Ces peb mus saib nyob pem no na. Lawv da dej li no xwb na, no ces yog peb cov muam lawv da dej no na. Tsis muaj dej ces lawv tej tus kuj cug cov uas ka thaam no yom, mus yuav cov ka thaam no coj los cug tej dej nag ua ntuj los nag ces yus kuj siv cov ka thaam no. Thaum cov ka thaam no tas lawm no ces lawv mam li mus siv cov pem qhov dej na. Cov ka thaam na yom, ka thaam muaj ob hom, ib hom yog hom ka thaam yaa no na, ib hom yog hom ka thaam yaa, ib hom yog ka thaam hlau na. Ces no yog lawv da dej ces lawv siv tshob mus ce los ces mam li da xwb ces da dej tsis tshua zoo siab rau qhov tias dej tsawg tsawg ces txuag txuag thiab khuv xim li. Ces qhov no yog peb tus ntxhais na, no peb tus ntxhais tab tom da dej. Ces saib Hmoob qhov ntswg twm da dej na, lawv da li no xwb na. Tsis muaj dej nab kom dab tsi li ces da txom txom nyem no xwb. Ces peb mus saib qhov dej, saib cov qhov dej uas lawv cug dej nag saib zoo cas. No, Qhov no na, lawv cev dej na, cov cev dej na lawv cug cov no. Lawv yuav cov xeem ka xis coj los cug li no yom, lawv ua cev dej li no. Thaum ub mas lawv xuas vuas xwb, lawv xuas vuas xwb ces cov vuas ces nws kav tsis ntev ces ib cim ob cim ntuj nag ces cov vuas twb po po lawm ces no lawv pauv los cug cov xeem ka xis no. Ces lawv cug li no ces caij ntuj nag ces lawv ntws saum no ces lawv mam toj los rau no. Toj los no ces lawv kuj yuav cov thos uas cov xaim dej no yom, ces mam ntws qhov no rau pem qhov dej na. Ntws no rau pem qhov dej no. Ces los saib pem no. Zoo no na. Qhov dej ces yuav tau kaw zoo thiab. Koj tsis kaw ces uas tsam ib chim muaj tsiaj thiab muaj qaib los muaj npua muaj nyuj lam mus poob thiab na. Muaj me yaus thiab. Thiab me nyuam yaus thiab. Tsam ib chim me nyuam yaus txoj puab me yaus ho nce poob hauv thiab ces yus nrhiav tsis tau ces thaum ntawd ho muaj teeb meem thiab ces lawv ua qhov rooj zoo no ces ua chaw xauv du lug ces thaum twg yuav siv ces mam tuaj qheb xwb es phwj kom thiaj li poj thais rau me nyuam yaus. Ces los saib hauv no, cov ka thaam no thiab yom, thaum siv tau khawb qhov dej ces siv cov no thiab na. Cov no cov ka thaam hlau, ka thaam hlau ces cov no, ho cov puag ta tod ces cov ka thaam yaa na. Ces ka thaam hlau ces nws xeb xeb kawg nkaus ces zaum no lawv tsis tshua siv lawm. Tab sis thaum ub peb tseem nyob lub zos no ces peb siv cov no cug dej xwb na. Yog tias xeb thaum twg ces peb mus yuav cov xim daj no los tham thiab ces peb cug dej siv haus tau ntau tiam neeg los na cov ka thaam no. Ces zoo no na yom, lub qhov dej ces zoo no. Xws li lub no, lub tu no, lub no yog lub uas lawv coj mus ntaus cov dej hauv. Lawv siv lub no ces lawv ua xyoob no rau ces lawv khi txoj hlua nyuj no rau yom. Khi txoj hlua nyuj no rau ces koj lub qhov dej tob li cas ces koj khi txoj hlua ntev li ntawd na. Ces koj tsum muaj lub qab khi rau no thiab, lub qab khi rau no, khi phwj hais tias thaum yus plam tes na yom, yus plam tes lub no poob hauv los txoj hlua txhob poob mus hauv koj mam rub los xwb no. Yog koj tsis khi lub qab no no ces thaum txoj hlua no poob mus hauv ces koj yuav tau nqes mus muab ces tsam ib chim koj cov dej uas nws xiam lawm thiab no na. Ces zoo no na, los saib cov qhov dej ces zoo no na. Qheb peb saib na. Teb chaws tsis muaj dej ces yuav tau ua no na. Leej twg tsis tau nyob lub teb chaws tsis muaj dej ces tsis paub na. Ua dej puv nkaus na tam sim no. Ntu ntawm ib kuv tuaj mas dej tsis tau puv no, dej puag hauv qab xwb. Tab sis ob hnub no ntuj los nag ces dej puv nkaus ntawm no na. Dej ces yeej puv nkaus no na. Ces ua Lawv siv lub no ntaus, lawv siv lub no ntaus yom, thaum dej puv no ces ntaus kiag no na. Dej no, cov dej no yog dej nag xwb, dej nag los yog dej tha mab xaj xwb na. Peb yeej siv no tau ntau xyoo los na, 23 co xyoo peb los nyob lub zos no ces peb yeej siv dej no xwb, rau qhov tias peb mus nqa dej nrad los deb deb thiab cov dej nws tsis huv ces peb los cug cov dej nag ces nws ntshiab ne yom, nws ntshiab ces peb yeej siv ntxhua khaub ncaws, siv da, siv ua ib puas tsav yam li na. Ces lub qhov dej ces nyob ntawm yus khawb, nyob ntawm koj khawb na, koj khawb tau lub loj ces nws kav koj ntev, koj khawb tau lub me no ces nws kav tsis tshua ntev yom. Thaum ub mas lub qhov dej no mas cov laus lawv khawb ces lawv khawb tau ces lawv txua cov rauj ntoo no yom, tej zaum nej yeej paub hais tias zoo cas lawm yom. Lawv txua cov rauj ntoo ntawd ntaus xwb, rau qhov cov av no nws yog av txua av liab xwb ces lawv txua cov rauj ntoo ces lawv ntaus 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 cov ntug kom ci nplas es kom dej poob mus hauv es dej txhob tawm tau na yom. Ces lawv mam li to ces dej rau ces dej kuj nyob thiab, tab sis ua li ntawd ces dej nws tsis tshua nyob heev yom. Tej lub kuj nyob, tej lub kuj tsis nyob, tej lub ces nws nyob, yog tias nyob mus ntev lub no ces cov dej kuj xwm tau thiab cov dej kuj tawm mus lawm. Ces cov no lawv pauv zuj zus los, pauv zuj zus ces lawv ho txawj muab cov xi mas no na, muab cov xi mas no coj los kos na, lawv khawb tau lub qhov dej zoo ces lawv muab xi mas coj los thes, los koj thoob plaws lub qhov dej na. Ces koj tauj dej rau ces nws yeej tsis muaj qhov xau li os, ces thiaj li kav koj siv ib xyoos ib xyoos, rau qhov tias yus lub teb chaws muaj dej mas kuj tsis luaj twg yom, tab sis koj lub teb chaws tsis muaj dej ces koj ntshaw dej kawg nkaus li, ces yuav tsum tau ua li no thiaj li muaj dej siv na. Ces lub qhov dej ces zoo no, zoo no na yom, dej puv nkaus no na. Lub qhov dej no ces lawv khawb tib lub kheej kheej li no na. Lub daj no yog lub lawv ua plas, lub no lawv tsis khi hlua ne, lawv tsis khi hlua ces nws plas rau hauv no. Ces yog tias ntiav ntiav no ces tej thaum koj kuj muab laib, koj muab pas tshum los laib yom, tab sis yog tob tob yom koj yuav tsum tau nqes mus, yog tias koj nqes mus lawm ces koj cov dej no nws xiam lawm na. Ces lawv thiaj li muab lub taub dej no pav ib txoj hlua li no, phwj kom xav duaj, rau qhov koj ntaus thiab koj rub thiab ho tsis txhob plam mus haus es kom koj cov dej huv huv na. Ces li no ces koj ntaus los haus li los laib li os cov dej na, haus koj tsis rhaub los laib na yom, nws yog dej nag xwb ces nws tsis muaj txo thiab tsis muaj pob zeb tej li na, dej nag na. Ho yog koj yuav coj mus rhaub yuav coj mus lim los kuj laib thiab. Ces nws zoo no na, tam sim no ob peb hnub ntuj los nag ces tam sim no ces lub qhov dej no puv nkaus na, yuav luag puv na. Ces lawv muab koj li no yom, zaum no ces lawv muab xi mas coj los koj li no cov ntug na, cov ntug ces zoo no. Zoo thaum ub ces lawv ntaus ces ci nplas xwb. Ces qhov no ces kuj yog peb cov qhov dej. Xws li qhov nej pom no ces kuj yog lawv cov qhov dej haus na yom. Ces dhau no ces kuv ho coj nej mus, peb mus saib lawm tom no seb ho muaj dab tsi, thiab peb ho mus saib tom cov kwv tij co tod seb cov kwv tij co tod ho lawv ho puas muaj qhov dej li no thiab, thiab seb mus coj nej mus saib lawv tej liaj tej teb seb lawv ho ua liaj ua teb li cas pem tej ntug zej ntug zos tej yom. Ces peb mus kaw qhov no tso. Ib pliag ces wb tuaj ua no tas ces cov dej ho tsis huv thiab. Muab cia, ces peb mus. Qhov no, qhov no yog lub txhab. Peb cov Hmoob ces txhua txhua leej yuav tsum muaj lub txhab no na. Lub txhab no muaj los phwj dab tsi? Lub txhab no muaj los phwj coj los ntim peb cov qoob cov loo uas peb ua tom liaj tom teb na yom, xws li nplej los yog pob kws los yog lwm lwm yam ces peb coj los ntim rau lub txhab no. Lub txhab no ces yog yuav muab hais ces nws yog ib lub xeem rau cov khoom noj khoom haus na yom, tab sis rau cov khoom uas nws tsis lwj xwb. Cov khoom lwj no ces peb tsis rau lub txhab no yom. Lub txhab no ces txhua txhua leej yuav tsum muaj na. Thiab cov hauv paus txhab no no ces nas tsuag tuaj tuaj ces lawv yuav tsum khwv ib co uas dab tsi xeem kas xim los yog lawv yuav tsum muab lij coj los tha kom nas tsuag txhob nce tau lub txhab no yom, rau qhov tias koj rau nplej rau qoob rau loo tej ces nas tsuag yuav tsum coob xwb xwb ntawm lub txhab no yom. Ces thaum ub cov laus lawv nyob pem tej qub zej qub zos, lawv mus tham hluas nkauj ces yog mus tham txawv zos ces lawv thiaj nyiam tuaj pw lub txhab na. Yog tias leej twg kheev pw txhab ces yuav tsum paub hais tias lub txhab no zoo li cas thiab hauv lawv ntim dab tsi yom. Yog mus tham hluas nkauj ces koj mus ib lub zos rau ib lub zos ces koj txaj muag mus pw hauv lawv tsev ces thaum tsaus ntuj ces koj nkag tom lawv cov txhab ces mus pw tom lawv cov nplej cov pob kws xwb ntag. Ntawm no yog ib co nqeeb, cov nqeeb ces leej twg kheev nyob tsev nqeeb ces yeej paub hais tias lawv ua los ua dab tsi na. Cov nqeeb ces lawv ua coj mus vov vaj vov tsev. Peb Hmoob lub neej ces peb yeej ib txwm nyob tsev nqeeb na. Ces yog tias koj lub tsev nws tsis tshua zoo lawm koj yeej los npaj tej nqeeb na yom. Cov nqeeb ces koj cuam coj los cuam na, koj mus hlais tej pob no los na, koj mus hlais tej pob, tej pob zoo yam no yom, koj mus hlais puag tom hav nqeeb los, ces koj cia kom nws qhuav qhuav ces koj mam li ev los. Thaum koj ev los txog no ces koj mam coj los cuam yom. Koj mus laws cov tawv seb los ces koj mam coj los cuam, ces cuam ib cuam ib cuam na, ib cuam ib cuam no, ces koj thiaj li tau vov vaj vov tsev tej na. Ces koj vov ib zaug no ces nws kuj kav li xya yim cuaj kaum xyoo thiab cov nqeeb no na. Ces peb Hmoob lub neej ces peb yeej ib txwm nyob tsev nqeeb los laus no na. Ces nej pom nej tus ua ib qho chaw nco txog Hmoob lub neej rau nej xwb yom. Tab sis zaum no ces sawv daws tsis tshua siv cov nqeeb no lawm, txawm ntau ces lawv cuam coj mus ua tsev liaj tsev teb tom tej teb xwb na. Ces cov nqeeb ces lawv coj los ua li no na yom, coj los vov tsev vov maum kaus no. Zaum no ces lawv coj los vov maum kaus li no xwb. Thaum ub ces tej lub tsev loj loj lawv yeej vov nqeeb xwb na. Tab sis zaum no kuj thas xab mais ces xuas ntau lawv vov xeem kas xim xwb, tab sis lawv kuj coj los siv vov maum kaus li no tej ntawd thiab na. Ces peb mus saib tom cov kwv tij co seb ho zoo li cas, seb co puas ua tsev zoo yam Hmoob thiab co cov tsev zoo li cas thiab peb mus saib lawv cov liaj cov teb pem tej ntug zos seb lawv puas yug nyuj yug twm yug qaib yug npua tej ntawd thiab. Cov kwv tij co nyob tom no na, ces peb mus saib seb lawv cov vaj cov tsev zoo li cas. Tom no na. Pob ntawm no yog lawv ib co vaj nyuj na. Kwv tij Hmoob thiab kwv tij co, lawv kuj muab tej teb ze ntawm tej ntug zej ntug zos no coj los ua vaj nyuj cog nyom cog tauj rau nyuj noj na yom, kuj yog qho zoo zoo kawg nkaus li thiab. Cog nyom cog nyom zoo no ces lawv kuj tso nyuj thiab na. No lawv kuj tso cov nyuj thiab yom. Nyuj no tas lawm. Peb mus saib no seb. Nyob rau tej zej tej zos no ces tej tsiaj tej txhu tej npua ces lawv tseem tso li no na. Zoo yam co mas lawv tseem tso no npua pais hauv tsev, npua noj hauv tsev los co yeej tsis hais li cas li os. Co mas txawv Hmoob thiab. Npua co cov no zoo nkauj, lawv tso no ces nws noj mas cov nyom no nyuj thiab npua ces noj ib yam nkaus. Ces cov npua no ces co mas npua nyob hauv tsev nyob nraum zoov noj hauv tsev noj nraum zoov ib yam aub ib yam ub ib yam no xwb npua. Tej tsiaj tej mas co tsis tshua caiv ib yam Hmoob. Hmoob mas npua nkag hauv tsev tau tab sis nyuj tej nkag tsis tau yom. Tab sis co mas nyuj nkag tsis ua cas thiab. Co mas txawv zog Hmoob thiab. No lawv cov tsiaj lawv yog tej nyuj yom, cov nyuj no. Kuj yog cov nyuj zoo nkauj rau qhov muaj zaub ces nyuj noj ces nyuj zoo nkauj tshaj plaws lawm. Muaj ib tug phawj pem no nyuj sib nraus zoo nkauj tsawv thiab. Cov nyuj no nyuj co ho. Nyuj co cov Hmoob a. Tus pem no zoo nkauj tsawv thiab na. Txog na, qhov no yog cov kwv tij co lawv cov tsev na. Cov kwv tij co ces lawv kuj xuav laj kab zoo zoo li no na. Lawv cov laj kab mas zoo tshaj plaws li, pom kiag txoj kev xwb. Ces lawv cov tsev ces nyob rau sab hauv tas li ces Peb tsis pom cov tsev li tab sis peb mam mus nram no seb puas muaj kev nkag mus hauv lawv tej tsev. Laj kab mas zoo no, xauv laj kab npua xwb na, koj txhob tias lawv coj npua mus tsev na. Laj kab npua zoo tshaj plaws, tsis pom tsev li, pom laj kab xwb. Ha? Dab tsi os? Peb tuaj si xwb os. Tuaj thaij video si xwb os. Thaij nej nyaj tsis tsuav cas os. Nej yog, peb yog kwv tij cov peb yog. Nej paub lus Hmoob meej tshaj yom. Nej los qhov twg los nyob no? Nej los pem Laj pem los peb yog? Lub zos nyob pem ua Luam Phab Npas, nyob pem Luam Phab Npas es tuaj ua si ntawm no es los pom nej lub zos no zoo nkauj es los thaij duab. Es nej los pem lub zos pem los lub zos pem hu li cas lub zos pem? Yog lub zos no kuj muaj cov kwv tij Hmoob thiab kwv tij co thiab yom? Co 800 xwb puas yog? Cov kwv tij Hmoob nyob rau sab twg lawm? Sab tom no puas yog? Zoo kawg zoo kawg. Nej nyob no nej ua dab tsi xwb os? Nej ua puv pem laj puv pem xwb puas yog? Nej ua mov noj xwb los? Mov noj ua pob kws tej pob qaib pob npua xwb puas yog? Zoo kawg. Nej kuj tseem yug qaib yug npua tej thiab pob? Ze kev tsheb no ces tuag aws tej yom? Ua koj mas hais lus Hmoob meej tiag tiag li. Hais meej tiag tiag li. Es qhov no yog koj ua dab tsi os? Ris los? Nej cov tsho zoo li no yom? Es koj muaj tsawg xyoo lawm? 60 tawm txog 70 puas yog? Es koj puas muaj tub tej na, tub ntxhais tej? Muaj mas, tus tub mas peb lub tus, tus ntxhais peb lub tus mas tsim, tus tub tsim ib tug, tus ntxhais tsim ib tug mas tsuav rau tus, rau tus mas nim no yuav txiv tas lauj, tsis muaj lauj. Yuav txiv tas puas yog? Cov tub ne yuav nyab tas los? Tus tub tseem tshuav ob tug tau yuav nyab. Tshuav ob tug tau yuav nyab puas yog? Txawm nyias tsis muaj nws tus nyias na. Txawm txawm nyias los nws yeej muaj nws cov nyias os. Twb kuj muaj cov. Yeej mus nrhiav na, sawv cev tsis tau muag li no na. Mas nrhiav tej zaum tsis tau yog yus tus. Ces sab tom no ces yog cov kwv tij co tas puas yog? Es nej lub zos no nej tsis muaj dej los ces nej ho khawb cov qhov dej no? Tsis muaj dej yom? Qhov dej no ces nej mam li ntuj los nag ces thiaj li laib dej xwb yom? Ua, mus tau ib khoom puas yog? Ib khoom no puas deb? Deb thiab puas yog? Ces mus ko taw xwb los yog caij tsheb mus? Muaj kev tsheb mus tod thiab yom? Ces ua pom ib co nyuj nyob pem no yog leej twg li os? Kwv tij co li yom? Nej tus xeeb ntxwv tod li puas yog? Nyuj coob thiab zoo nkauj kawg li. Tsis muaj nroj lam noj thiab yom? Kuj tseem tshuav tshuav thiab. Yog kawg. Zoo siab nawb. Qhov no yog ib tug niam tais, ib tug niam tais cog, Paub hais li. Ua, nej tus ntxhais yog txiv mus loob thiab yog? Yuav Suav yog? Nws tuag tau puas ntev os? Tsib rau xyoo yog? Tsis ua cas na, tej zaum nws txoj hmoo yeej los li ntawd ces. Yog kawg, mob ma lees mas yeej kho tsis laib li os. Es nej nyob pem muaj Hmoob thiab cas nej ho paub lus Hmoob li os? Tus Hmoob mus teb dav thiaj mus los laus peb cov zaus na. Tus puas kom tsis paub, tus puas tus mas tsis paub lus Hmoob. Hais lus Hmoob, Hmoob tsis paub li. Tus puas tsis paub. Xuas ntau ces yog cov laus thiaj paub yom. Es cov kwv tij Hmoob puas paub lus coj thiab? Tus puas paub thiab. Tus puas paub thiab yom? Zoo kawg, zoo kawg. Lawv noog thiab ne yom? Zoo siab, zoo siab. Txawm li cas los nyob ua ke ces sib hlub, sib hlub. Peb cov Hmoob thiab peb cov coj no nws zoo nkaus li nws zoo ib yam xwb. Zoo ib yam nkaus. Yuav Hmoob muaj thiab yom? Zoo ib yam, tus neeg los kuj dawb dawb zoo ib yam nkaus no yom. Peb cov Hmoob peb cov coj thiab Suav thiab nws dawb dawb ib yam nkaus yom. Zoo kawg, zoo kawg. Peb cov Hmoob thiab peb cov coj nyob ua ke mas thiaj li nyob tau os. Peb mus nrog Nplog thiab nrog Mab nyob mas lawv txawv peb me ntsis lawm no na yom. Zoo siab kawg. Peb cov coj, peb cov kwv tij coj kuj nyob ntawm no coob kawg thiab yom. Lawv kuj, lawv mus hauj lwm ua hav tsawb, ua hauj lwm nram hav tsawb thiab, mus Thaib thiab yom. Zoo kawg, nyob qhov twg los yuav tau khwv noj khwv haus ces yuav tau mus ua. Qhov no yog peb ib tug niam tais coj, nws paub lus Hmoob tshaj plaws na. Tuaj txog no ces nrog nws tham ces tsis xav mus qhov twg li. Puas tas wb tuaj txog tom ntsoos Hmoob, cov niam tais Hmoob twb tsis nrog wb tham. Tab sis wb tuaj txog tus niam tais coj no nws kheev tham ces nws paub lus Hmoob thiab ces wb nrog nws tham no nws nqa tog twb zaum thiab. Ces zoo siab kawg nkaus li. Peb pom tus rooj cov kwv tij Hmoob mas ua coob tshaj. Yog, yog. Zoo kawg. Cov no yog koj cov ntxhais los? Zoo kawg. Tab sis lawv ho tsis hnav cov khaub ncaws no yom? Lawv hnav khaub ncaws, sau hnav tsis tau li. Peb cov Hmoob los ib yam nkaus, zaum no ces lawv los no ces lawv los pauv lawv los hnav cov khaub ncaws no tas thiab. Thaum ub peb hnav cov khaub ncaws Hmoob xwb thiab. Zoo kawg, yus hnav cov khaub ncaws no mas thiaj li haj yam yog ib qho zoo thiab. Tab sis lwm hnub yog tias dua cov laus tas lawm ces cov hluas ces lawv tsis hnav lawm. Hmoob mas nws tsis hnav tab sis thaum txog peb caug na, thaum txog peb caug mas Hmoob hnav mus pauv pob thiab mus tom tshav pob. Ho peb cov kwv tij coj puas noj peb caug? Yeej noj peb caug thiab tab sis mas tsis hnav khaub ncaws yom. Noj peb caug kom lam na kev cai tsis muaj npua lauj, nyob no mas tsis yus tsis tau npua noj, tus puav me nyuam npua, cai tsis muaj npua lauj, kom ua mus npua thiaj laj laj, mus npua thiaj laj laj mas Tus mas neeg coob coob ntag na, tiam sis no tsis muaj npua los mas npua, me nyuam npua xwb na, lam ua kev cai. Nej cov kwv tij co kuj muaj npua tsiab thiab puas yog? Muaj npua tsiab mas tus ub mas tam sim no tsis muaj lawm li. Yog li ces nws zoo yam Hmoob thiab yom, ces yuav txog peb caug ces kuj tua npua tsiab noj thiab no puas yog? Tua tsiab hu li ntsau tuaj noj pab noj, tsis muaj npua tsiab lawm mas. Tua npua tsiab ces mus hu tej kwv tej tij tuaj noj thiab yom. Yog li mas zoo ib yam kiag, peb cov Hmoob los ib yam thiab. Thaum ub mas yeej zoo ib yam koj hais os, koj yug cov npua tsiab cov las npua loj mas, ces yuav txog peb caug ces koj ua liaj ua teb muab tej nplej tej los tas ces koj tua ces mus hu kwv tij tuaj noj nyob ib hnub tham no yom. Yog li mas ib yam nkaus. Zoo siab na. Lub no peb caug mas peb niam mas tsis txhob hais lus Hmoob mus rau mas kwv tij Hmoob muab nqaij muab yuav mas ub es tsis tas li, ub tsis tas es tsis tas li. Peb niam mas rau kwv tij Hmoob mas sib hlub ne. Kwv tij Hmoob pawm niam coj niam coj no kuj tuaj mauv no nqaij, noj mauv lawm mas muaj yuav muaj cov nqaij muaj tus es tus es tsis tas li. Tam sim no Hmoob nrhiav tas lawm ne. Thaum ub nej nyob pem kuj muaj Hmoob thiab yom, cov zos pem kuj muaj Hmoob thiab yom. Ces yog ib qho zoo kawg nkaus mas. Muaj ib zaug Hmoob Lees, ib zaug Hmoob Dawb. Muaj Hmoob Lees Hmoob Dawb thiab puas yog? Ces thaum ub nej nyob pem nej ua yeeb thiab puas yog? Zaum no nom tsis pub ua ne yom? Yog kawg. Yog, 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 yuav me ntsis ua tshuaj tsis laib yom. Yog, yog kawg. Cov yeeb no nws zoo zoo ua tshuaj ne. Zoo tshuaj, koj mob plab los mob dab tsi los koj haus rau ces nws zoo os yom. Yog, zaum no nws mob mob cov phaj nyaj covid no na. Yog covid no ces lawv haus yeeb kawg. Peb cov kwv tij Hmoob los lawv nyob pem tej pem lawv yeej mus nrhiav yeeb los haus rau kom koj haus poob kas na yom. Haus poob kas kom nws tsis txhob mob, nws zoo zoo tshuaj na yom. Zaum no tsis muaj ces koj mus yuav ces yog tias leej twg muaj los nws kim kim lawm. Kim lawm. Yog. Yog kawg. Ces li ntawd xwb yom. Li ntawd ces twb nrog niam tais no tham ntev ntev ces wb yuav mus ncig saib cov kwv tij Hmoob thiab kwv tij co hauv zos no na. Ces ua tsaug ntau niam tais na. Cov kwv tij co no, cov tom tej no lawv puas paub lus Hmoob thiab os? Tsis paub yom. Ces ntawd tais na, ua tsaug ntau thiab mog. Ua tsaug ntau tais. Ua li na. Ntawd peb mus ncig tom no. Tus tais co txawj tham tiag na. Kwv tij co tag nrho na yom, kwv tij co tag nrho. Cov zos tseem toj toj siab no na xwb na. Lub zos yog tseem zoo no. Lub zos no ces nws muaj roob muaj hav zoo nkauj. Sab tim no los roob, sab pem los roob, tim no los roob, roob tag nrho los yog na yom. Peb cov kwv tij co lawv tseem yug npua na. Saib. Ub, lawv tseem tu npua, npua tsiab yam lawv hais na. Tseem muaj npua, lawv tseem tu tej niag tus npua loj loj na. Npua loj thiab zoo nkauj kawg nkaus li. Las maum yom. Zoo nkauj kawg na. Muaj dab npua tej. Muaj ob tug peb tug. Los txog cov Hmoob ces ho tsis muaj tab sis txog cov kwv tij co no lawv nquag kawg, nquag kawg nkaus na, lawv tu tau qaib tau npua coob kawg nkaus na. Tib co npua zoo nkauj, cov no ces yeej nyob rau ntawm 3 lab tej ntawd. Npua kim kim cov no yog las qhas npua li 3 lab no 4 lab tej ntawd na. 3 lab tawm. 3 lab tawm rau 4 lab na. Nyob 2 lab 5 rau 3 lab. Tsoom phooj ywg sawv daws, xws li qhov uas nej pom ntawm no yom, ntawm no kuj yog peb cov kwv tij Hmoob los yog cov kwv tij Co lawv cov liaj cov teb. Peb cov kwv tij nyob rau lub zos no lawv kuj tsis pom qab ua dab tsi ces kuj yog tias khwv tom daim liaj daim teb xwb yom. Ces ua teb no ces lawv kuj ua ob peb yam thiab. Xws li yam thib ib ces lawv kuj ua niag teb mov noj kom tau mov noj thiab yom. Ho dhau ntawm mov noj lawm ces lawv kuj ua cov teb coj los khwv nyiaj. Ces teb khwv nyiaj ntawd kuj ua niag, teb khwv nyiaj ntawd lawv kuj ua niag teb qib, teb qib thiab kuj ua niag teb pob kws. Tam sim no ces lawv ho pauv los ua cov teb qos ntoo no, rau qhov tias cov teb qib thiab teb pob kws ntawd nws kuj ua nyuaj nyuaj yom. Ces zaum no muaj npaum li xav tuaj yuav qos ntoo ces lawv thiaj li pauv zuj zus coj los ua cov teb qos ntoo no lawm. Ces cov teb qos ntoo no ces nws kuj ua yooj yim thiab nws kuj tu yooj yim thiab, lawv kuj tuaj muab nqi zoo thiab. Ces zaum no ces cov kwv tij Hmoob los yog cov kwv tij Co hauv no lawv kuj pauv zuj zus los mus ua cov teb qos ntoo no lawm. Cov teb qos ntoo no ces koj ua ces yooj yim xwb. Koj tuaj muab thaim yom, koj muab thaim tag lawm no ces koj nqa cov ceg qos ntoo tuaj cog li nej pom no, tuaj txhos li no xwb. Thaum tuaj txhos no lawm no ces koj tu tha mab das xwb na, koj tu tha mab das xwb ces koj yeej tos kom ntug xwb ces cia tuaj khawb los yog tuaj rho cov qos ntawd coj mus muag xwb. Ces uas kuj yog ib qho khwv tau nyiaj yooj yim thiab khwv tau nyiaj zoo kawg nkaus li. Ces uas ib xyoos li no kuj laib nyiaj ntau kawg nkaus li thiab. Leej twg ua tau ntau ces yeej laib uas xya yim caum mus rau puas pua lab ntawd thiab yom. Ces li nej pom ntawm no, teb niag plas li no ces yeej yog uas teb qos ntoo nkaus xwb na. Tib co qos ntoo zoo zoo xwb. Yav tag los ces cov teb no lawv muab ua teb qib xwb yom. Tab sis lawv kuj muab ua tau ntau cim lawm ces cov qib los kuj tsis tshua zoo thiab, tsis tas li los cov qib nws tsis tshua zoo nqi thiab ua nyuaj nyuaj ces zaum no lawv muab coj los pauv lawm, lawv muab thaim ces lawv muab cog qos ntoo tas lawm xwb. No lawv cov teb qos ntoo na zoo npaum no na. Lawv cog tuab tuab li no thiab yom. Cog tuab tuab no ib kab ib kab ib kab no. Ces lawv tu thiab cov no na. Yog tias ncau ntau ntau tus ces lawv muab tu lawv tseg ob tug no xwb. Koj tseg ntau ntau ces nws tsis ntug na yom. Ces koj tseg ob tug ob tug no xwb na. Tseg ob tug ob tug no xwb na ces thiaj li lwm hnub yav qos ho thiaj ntug na. Tsoom phooj ywg sawv daws, dhau li ntawm qhov lawv ua liaj ua teb, ua qib cog qos ntoo tej ntawd lawm, lawv kuj tu tsiaj tu txhuv, tu qaib tu npua, tu nyuj tu twm tej ntawd thiab. Xws li ntawm no kuj yog cov kwv tij Co lawv ib lub vaj nyuj nyob kiag ntawm ntug zos no xwb. Ces lawv cog nyom li no ces cov nyom no zoo ces lawv kuj cab nyuj tuaj tso coob kawg nkaus li thiab. Tab sis cov nyuj mus puag tom tsev ntawm no tas lawm. Xws li nram no, ntawm no yog lawv ib lub tsev nyuj, los yog lawv khawb ib lub qhov dej ntawm qhov xov no ces nws muaj ib lub qhov dej thiab, rau qhov tias nyuj los yuav haus dej thiab ces koj yuav tsum tau tuaj khawb lub qhov dej li no. Ces thaum koj tuaj saib nyuj tej lub no ces nyuj nqhis dej ces koj ntaus dej hauv los rau nyuj haus sab nram no xwb. Ces nyob teb chaws tsis muaj dej ces kuj yog ib qho nyuaj nyuaj kawg nkaus li thiab. Ces lawv cov tshav nyuj ntau npaum li no yom, li no na, cov tshav nyuj li no. Lub tshav nyuj loj loj no ces lawv muab kem ua ob lub peb lub, mus yuav xov pos hlau los muab kem li no. Ces koj tso nyuj ces piv txwv tias koj tso rau lub sab nram no yom, tso rau lub nram no ces cov nyuj noj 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 cov nyom no kom nws yuav tuag lub los yog tas lub no ces koj muab nyaib mus rau lub pem qaum no. Koj muab tso rau pem no, tso rau pem no ces lub nram no ho hlav tuaj lawm ces thaum cov pem no tas lub ces koj ho rov cab los rau nram no dua thiab. Qhov no yog kev ua vaj nyuj los yug nyuj na yom. Ces li puag tim no cov roob puag tim no, tim no ces yog txoj ncauj ke mus puag pem Moos Loob lawm los yog pem Luam Phab Npas lawm. Ces peb lub zos Qhov Ntsis Twm no ces nws kuj yog ib lub zos xis xis nyob kawg nkaus li. Nws kuj muaj tej roob tej hav li nej pom no, tej roob tej hav ncig thoob plaws na. Yog sab tim no los kuj muaj roob, sab tim pub tim no los kuj muaj roob. Tab sis yav tim no, yav uas qhov no tim no yom, yog txoj kev mus rau puag nram uas Xais Nyab Npus Lis lawm. Ces rau tim no los kuj yog pob tsuas thiab roob thoob plaws li. Ces kuj yog ib qho uas zoo zoo kawg nkaus ne, lub zos no kuj nyob kiag rau hauv kwj ha no. Ces cov av nyob rau lub zos no ces yog ib co av txua, av liab xwb yom. Ces tej no ces lawv yeej muab cog qos ntoo tas li na, qos ntoo ntau tiag tiag li na. Qos ntoo ces lawv cog sib, cog tuab npaum nkaus no na. Cov qos ntoo ces nws nyob kiag ntawm ntug zos no xwb. Ces yog ib lub zos kho kho siab li na, peb lub zos no. Los na. Chaw nyob, chaw yus zos xwb ne. Nej tsis tau ua tsi los tseem nyob los? Nram no nej luaj teb li yom? Tsis tau luaj teb lub caij no. Muaj nag dhau os, thov rawm luaj thiaj li os. Lam tuaj saib nej ne. Tsis tuaj tsis pom nej li os. Nej tsis tuaj saib peb ne. Nej mas yeej tuaj kawg pem tej pem, nej tsis los saib peb li na. Xub ib nej tus dab laug puas tooj, nej tus dab laug xiam nej puas paub? Lawv qhua tw mas hnov lawv tham xwb ces hlob nyob tom teb ho, tshuav me daus tsis muaj ib tug zov ces kuv taug kev tuaj xyuas li, hnov lawv tham kawg. Peb pais nrog, pais nrog peb twb tias ntshe yuav hu qhia nej tsam nej tsis paub. Nej tsis hu thaum ntxov, nej tsis hu thaum ntxov thiaj tuaj tau. Twb tias yuav hu rau foos no ces xyov yog thaum ntawd twb tias cov tsis hu, twb thov vij kom thov vij nkawd hu thiab. Hais tsev. Nyob pem os, hnub ntawd twb qhua tw twb tsis yog hnov nkawd thiab, twb lig lub kaum mus coj mus kaum mus kaj. Neeg yeej tuaj coob kawg thiab. Tuaj coob tshaj. Niag tub hlob twb hu cas twb pom tuaj, kuv tuaj pem twb tuaj ua nej cov tsev no thaum ntawd ua, Dab laug thiab nej yog li cas no? Ntawd thiab peb ces ib yam, ib yam Lauj Pov nej xwb mas. Ib yam Paj Zaub thiab Lauj Pov. Yog li mas ze tshaj plaws yog. Ib yam maum nej xwb mas. Ze tshaj mas ze tshaj plaws li. Lawv tsis qhia lig lig twb lig lig twb coj mus kaum moos ces hlob nyob tom teb hlob tsis los ces hu hu tau hlob tias o yog, tsam no ces kuv los txog wb mus txog ces tsis muaj neeg thauj wb thiab ces wb tsis muaj ib txhiab nyiaj thiab ces wb mus txog txog li os, kav liam os no ces wb tsis tuaj. Ua nais xaj los? Cas txawj ua ntau yam hauj lwm luaj yom no. Nej tsawg leej ua? Nej tsawg leej? Tsib leeg. Tiav li cas koj saib xwb. Mam ua kom tiav kawg los? Nej ua kom tiav kiag li no los? Ua kom tiav kiag no. Tau ib ob hnub no. Lawv muab ib co, ua tiav kiag no na. Ua tiav kiag no lawv muab ib co ne. Npauj sab hauv sab nraud los, the los, the pwb los. Muaj koj lub hab no los? Tau muag thiab yom. Lub no tsis tab os. Lub no tsis tab os. Tau muag. Ntoo tas tsis ua hab tias, thiaj li xav ua thiab. Qab nyaim. Nyob toj leej xwb. Ua si thiab tsis yuav muaj neeg, cov hluas tshuav wb xwb ne. Yuav poj niam tas nrho. Yuav coob niam los yog. Poj niam tas tshuav. Tshuav neb xwb. Wb twb tshuav nab, twb tshuav nab ua fwv ngas lawm thiab no. Fwv ngas. Peb phom tshuav kuv, tshuav Vas, tshuav Nab thiab Swm xwb. Thiab Txiab nkawd xwb, peb tseem nyob pem. Los, los hlob thiab. Los. Tsawg xyoo lawm? Ib xyoos ntau los? Paub paub lus ka? Tsis yuav poj niam ces koj ib lawv yau tom qab no lawv xub yuav lawv twb muaj nej tas yog. Ntshe nej tiav hluas nkauj peb tsis tau poj niam. Yuav poj niam laus. Laus. Koj yuav yuav thiab los cas? Tsis tau paub li. Muab ncuav tib no. Ncuav dab tsi no? Txhob toob los. Noj qhov toob na, wb mus thaij thaij video tod ces ntuj los nag ces los so ntawm hlob tsev no ces los noj qhov toob ntawm no. Ntawm no ces kuv tus hlob kiag hauv tsev no ces hlob Tooj, peb hlob Tooj. Ces peb ho khiav mus nyob ib niag qho pem ces no tshuav hlob lawm. Noj tej no thiaj li qab. Noj, noj, noj ntej nteg mas noj. Pem koj noj. Tuaj noj, nej qhov tuaj txog puas tas? Ib pliag thiab ua ntuj puas los nag yog? Yog tias ntuj los no ces los nej pw, hais tias ntuj tsis los nag no ces seb mus puas laib. Qhov toob ntxim qab tiag, qhov toob uas wb thiab. Nkawd mus tsis tom teb no hlob Tooj nkawd na? Nkawd yuav mus ua lub tsev thiab nkawd yuav mus tho cov kab ntoo thiab nkawd puas hlais ntoo xwb. Kab ntoo tom teb tod. Zoo hlais los zoo los? Muab hais mas hlob tau tawv, thiaj tsis tuaj zoo zoj, twb tuaj thiab twb sib ua, ib xyoos ob xyoos tsis yeej xiam, yeej xiam tas ces nrov xwb ces tsawg xyoo, xya xyoo qab los yim xyoo a, xya xyoo yom. Peb daim pem Has Xoo Ngos pem twb, pem Npab Phias pem twb ntshe 9 xyoo 10 xyoo tej ne. Hlais thiab. Saib no hlais me ntsis tab sis muab rau dab npliaj maiv los hlais. Muab rau hlais ces xyoo no ces poj zaub nkawd tias nkawd tuaj hlais no ces cia seb nkawd puas tuaj hlais. Tsis ntau thiab na, yuav mus hlais, yuav mus hlais qhov ntoo ntawd nkaus thiab kuj tsis tshua txaus thiab. 700, 800. Wb qhov tuaj tuaj puas tas thiab. Tuaj nyob tom Maum thiab los tom Thaub Tsua tod. Tsis nyob tod na. Qhov mus teb nag hmo. Du lug wb twb tau kev cai wb yuav zaum nraum zoov wb. Wb los tom tod twb noj su tod tas, laij laij thaij thaij nam ua si, ntuj los nag thiaj khiav los ne. Wb twb los no ib lwm ces tsis tau kev cai nkag tsev ces wb thiaj teg pem noj mov tod tas ces. Xav nej pw teb tas na. Nej tsis tau hlais ntoo lawm? Hlais na. Li cas xyoo no nej tsis noog las qhas? Ub, xyoo no tau nqe tiag lawm. Lawv Tias xyoo no yuav muaj nqes kom Foom txhob mus nrog lawv luaj kab, luaj kab hlais ntoo, ntoo yuav muaj nqes, lawv hlais ntoo lawv hais ntawd. Cia li noob seb os, tiam sis muag kiag ib xub pom mas thiaj paub. Xyoo no yeej hnov lawv khaus khaus tiag, yuav muaj nqes no. Neb puas mus tsis pais zaub? Wb tej zaum tsis pais. Neb tuaj qhov no xwb. Tuaj no xwb. Neb twb thaij cov zos ua no xwb. Tsis tuaj txog yav tsev ko ntau luaj lawm. Cov tsev ua lawm. Tsis muaj cov tsev ua li thaum ub li lawm. Tsev ko tag nrho. Ob hnub ntawd ib tuaj noj nplaim tshoob nrog Thiaum ntawm no ntsia nrad khw zos Hmoob, ob hnub tuaj txog yog pauv tag nrho. Nyuam qhuav ua tau zaws tau lub tsis qaum thiab tau no. Nws twb ua tsev tom, ua naub tom lub tsev tom. Tsis nws thiab Aib Choj thiab Aib Tswb thiab Aib Nev lawv cov li ntawd ua mas. Lub toom lub qab tsag ntawd na. Ta twb pom ne. Tsis pom neb na. Pom kiag, Tsab Xeem pom kiag. Pom, koj tsis pom ho Tsab Xeem wb twb sib sib co hau tod. Los tshaj plaws thiab peb hnub no. Tus tsam daj los tas li. Xyoo no cov los nag luaj xyoo no. Xyoo no mas ntxim tsis tau teb hlawv xyoo no yom. Los nag tiag. Ib yam nkaus. Xyoo no los nag dhau tsis tau ntuj hlawv teb tiag. Nej nyuam qhuav luaj tas tsis ntev no los nej luaj tas ntev? Txhob los nag ces hlawv yom. Thaum xyov neb puas hnov mus nuv hu tuaj nej tias kom tuaj peb tsa thab laus lub thaj ces peb tsa tag nrho peb mus luaj. No kiag ntawd. Ntev os, twb yog tshav tshav ntuj li xyoo ces hlawv, lub li no xiab mus ces hlawv li ho. Ntoo lawm daj ces ntoo ces yeej ntshe ntuj xiab. Paj Zaub nkawd tuaj nkawd maum nkawd xa los. Tej zaum tsis tau tuaj. Peb tsuas qhov teb nkawd tsuas thais qhov teb cog qos no na. Yuav paub na, Nab Yias tias Nab Yias hu rau es tias, twb hu tau thab laus es thab laus mam los no es cas ua tias tsis pom los es.